Dơ̆ng tal rơdêh ăt rĭm hrơi đĭk đăk găn gao jơlan čar mrô klâo, găn gao Plei Yak, xã Hòa Mục, kual Chợ Mới, tring Bắc Kạn. Pơ Plei Yak anai, hmâo dôm pluh sang anŏ hơdip brŏk tui jơlan čar mrô klâo, hmâo tuh yŭ pơjing klă kơjăp, dôm sang pơgrô, đa mơ̆ pơpŭ brơi tuai hyu ngui, ƀu đa sĕt rơdêh dŏ dơ̆ng glaĭ brơi tuai pơdơi, ƀơ̆ng, ƀôdah su blơi dôm ƀañ, dôm gơnam pơgrô hmâo tơlơi gun klă kơ kual anăm, djă glaĭ ngă gơnam mơit. Amăng anŭn, hmâo kôč đing, lĕ sa tơlơi ruah klă biă mă. Thưa quý vị, là để làm ra những ống cơm lam thì trước hết là người Tày ở bản Giác phải tìm và mua những ống tre. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, đa mơ̆ ngă pơjing dôm kôč đing, jing bruă mơ̆ng blung kơ ană plei Tày pơ anai, khŏm su blơi dôm đing kram tui anai. Dôm đing kram khŏm hmâo djah amăng lăm, jing mă dưi ngă kôč đing jơman. Thì mới có thể làm được cơm lam ngon. Chú ơi, bây giờ chú cho cháu Ră anai, met brơi kâo koh lăng đing hŏ. Ta kiăng pơkă đing mơ̆. Đing kram anai ber, ƀu kiăng pơkă ôh. Ta koh kŏ anai hlâo djơ̆ mơ̆. Djơ̆ laih. Kâo rơnang, yua kơ đing kram khăng. Ih khŏm koh mơ̆ng kŏ đing, brơi tơpă, đa mơ̆ pơmŭt braih. Bản Yak ƀu hmâo tôm kram, samơ̆ nao pơ glai ataih mă dưi su hmâo. Anŭn kram ngă kôč đing pơ Bản Yak, dưi hmâo ană plei, blơi mơ̆ng lu ană plei amăng anăm. Mỗi khúc tre, người ta cứ đếm ống lấy tiền. 1.000, 1.200 đồng một ống tre thế này. Những ống tre được chọn Tôm đing kram dưi ruah ngă kôč đing, tơdơi mơ̆ng koh, amra ba nao rao hơjă, đa mơ̆ krŏ braih. Để bắt đầu cho gạo vào. Gạo nếp đã Braih ñar, dưi pơkrăm mơ̆ng tlam hrơi hlâo, lŭk lăk hăng pơčač hơtŭk, đa mơ̆ hmâo tơlơi hơêč amăng rĭm kôč đing. Bruă pơprăp ƀu tơnap đơi ôh, samơ̆ yom phŭn lĕ, gơnam yua lĕ ană plei pla mă, ƀu hmâo yua chất bảo quản. Do người nông dân tự tay trồng, không sử dụng chất bảo quản. Thưa quý vị, là sau khi mà chuẩn bị xong Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, tơdơi mơ̆ng pơprăp kiăng đing kram, hăng braih ñar, krăm mơ̆ng tlam hrơi hlâo. Đa mơ̆ hmâo tôm kôč đing, jing khŏm brơi braih ñar, hăng pơčač mŭt amăng đing. Bruă ček braih mŭt amăng đing anai, ăt kiăng hmâo tơlơi juăt. Gạo nếp vào ống cơm lam này cũng đòi hỏi phải có cái kinh nghiệm. Tầm này được chưa? Kâo ček braih tôm anai djơ̆ mơ̆. Tui laih, amra pioh glaĭ rơset đing rơbeh tui anai. Mỗi ống cơm lam được rót đầy nước. Rĭm đing kôč, dưi tuh bă ia lŭk hăng hra, đa mơ̆ ngă brơi anŏ ƀăt, laih anŭn, kăt hĭ hăng hla pơtơi, đa mơ̆ ba nao ăm. Được làm theo thói quen, không chặt quá mà cũng không lỏng quá. Cái lá chuối, không phải lá chuối rừng thì nó, cái lá. Những ống gạo đã Apui djuh, amra ngă brơi kôč đing rơmuăn, ƀu phu jơman gun klă. Thơm ngon tự nhiên. Ruah tŭ djuh čuh brơi apui ƀơ̆ng, truh pơ hmâo anga. Jing pơdŏ nao kôč đing, pioh pơdang, đa mơ̆ să pơhrăm. Đặt theo chiều ngang để gạo bên trong chín đều. Yua đing kram tơsat, hăng gah lăm hmâo ia, anŭn kôč đing huăi kơ hiă, lơ̆m pioh hang djơ̆ hơdră, hăng nanao dar kôč đing. Liên tục xoay vần các đầu ống. Mình cũng phải đảo đầu liên tục nhé. Đảo đấy, như vậy. Khŏm dar nanao, tơdah ƀĭ, ñu amra kơ hiă, hăng să ƀu pơhrăm. Ta ƀu dar, jing hơlah să, hơlah mơtah. Tơdah ƀu dar, jing să ƀu pơhrăm, hăng kôč đing amra ƀu jơman. Ăm kôč đing yan rơŏt dŏ plai, pơgah yan pơiă, jing pơiă pơiong biă mă. Kâo ngă tong ăm anai dŏ plai biă, tơdah ƀu hmâo lĕ pơiă biă mă. Sang anŏ ta ngă kôč đing soi ka. Ƀing gơmơi pơgrô kôč đing rơbeh pluh thŭn laih. Phải tầm, nếu mà làm bán phải tầm hơn chục năm rồi. Cơm lam này thì mình thường Kôč đing či pơgrô lu biă mă mông pă. Như ở đây thì cứ đến ngày cuối tuần thế này. Lơ̆m hrơi năm hrơi tơjuh, ƀôdah hrơi lễ, hmâo lu tuai hyu ngui, jing sang anŏ kâo ngă lu hloh. Abih kual năm anai, pơgrô truh pơ dôm tấn kôč đing. lu sang pơkro truh pơ dŭm tă koč đing. Tơnŏk anai, hmâo tŭ 50 truh pơ 60 sang pơkro koč đing. Nhiều lắm. Có nhà hàng bán tạ mà ở đây phải tầm năm sáu chục quán. Dŭm koč đing pơphŭn să, lơ̆m hơyuh ia ƀu tơbiă dơ̆ng tah, mơ̆ng dŭm kăt hla pơtơi, hăng tơlơi ƀuh phu mơ̆ng braih ngar, kơ đing kram să. Mơ̆ng dŭm koč đing să, ană plơi pơ anai, dŏ khŏm lŏk abih dŭm kơđuh kram, ơngiă kơ rơngiao, mă dưi hmâo dŭm gơnam đah mơ̆ pơkro. Sa čăl rơmet set brơi koč đing, kiăng mơnuih mă bruă khŏm hơdĕč tơngan, hrŏm hăng đen tơnhen. Thế một ngày thì gia đình cô là làm khoảng bao nhiêu cái ống cơm lam này ạ? Nếu mà làm 5 cân gạo thì phải hết 100 ống. Sa hrơi sang anŏ ih ngă dŭm ƀĕ koč đing tui anai? Ngă 5 kĭ braih, khŏm truh pơ 100 ƀĕ koč. Kiăng tui đing anai ƀôdah prŏng. 1 kĭ braih ngar, khŏm hmâo truh pơ 10 ƀĕ đing. Hăng rơngiă tŭ 12.000 prăk blơi đing. Một cân cơm ấy, ống bé như thế này phải 10 ống mới được 1 cân. Và mất đi 12.000 tiền ống cây rồi. Rĭm ană koč đing tui anai, dưi pơkro hrŏm hăng hăng hra rơnga, đah mơčô. Hăng tơlơi hơdip kơ ană plơi pơ anai, jing prăk pơkro koč đing rĭm hrơi, ăt tŭm đah mơ̆ wil brơi tơlơi hơdip, hăng đah mơ̆ dưi pioh pơkrem. Cô Biển ơi, cho cháu hỏi là Anai ơi pha kâo tơña, đing koč pơkro hiư̆m pă, kah hăng dŭm đing prŏng, hăng đing anai? Ống to, ống nhỏ thì mình bán theo cái loại như nào ạ? Mình bán cân mà, nếu mà Kâo pơkro kiaŏ tui kĭ, hmâo hrŏm hăng đing prŏng, hrŏm hăng đing anai, samơ̆ prăk pơkro hrup nao rai soh. Tức là giá của Giá là nó như nhau. Vâng. 1 kĭ koč đing lĕ hơdôm prăk? 50.000 1 kĭ. Tơdah koč đing prŏng, jing 30.000 lĕ, truh pơ 1 kĭ laih. Vâng. Cháu thấy là ở đây Kâo ƀuh rơngiao koč đing, jing pơ anai dŏ hmâo lu gơnam gun klă, kar hăng ƀañ bơčang, ƀañ yô, rơbung hăng. Lu gơnam gun klă kơ kual năm pơ anai. Asơi đôh anai ngă pơ Chợ Đồn, tring Bắc Kạn. Dưi ƀuh, dŭm gơnam ƀơ̆ng tang blang, kar hăng koč đing, kơ mơnuih Tày pơ Bản Giác dưi hmâo. Dưi mŭt hrăm hơđong, gah bruă ngă brơi kơ ană plơi. Hloh dơ̆ng, dŏ hmâo dŭm sang anŏ klaih mơ̆ng hin tơnap, kơnang mơ̆ng dŭm gơnam ƀơ̆ng gun klă tui anai. Kah hăng tơlơi klă jơman bă blai tơlơi gun klă kơ kual čư̆ kơdư. Koč đing Bản Giác, hlăk hăng jing laih gơnam gun yom kơ djŏp pô, lơ̆m găn gao tơnŏk anai. Bă kơ kiăng ƀơ̆ng lăng, ƀôdah blơi glaĭ ngă gơnam mơit brơi kơ sang anŏ, gơyut gơyâo.